Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Hrơi anai kơ lĕ gơmơi kơ hmâo prŏng hmâo mă, jing anai lĕ jing lơ dua. Tơlơi bình luận, tơlơi tlaih čun, Jrai tơlơi Yuan pơhiăp, tơlơi bình luận, tơlơi tui tlaih kơđi, tui kuñ ƀun dăp, kơ tơlơi anai ta ƀuh lĕ. Jing anai lĕ, gơmơi ruă rơwe kơ lơ tlâo. Anŭn tă mơtăn kơ ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta ruă rơwe pơdah lĕ lu ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta lĕ dŏ pơđing, dŏ pơñen, huĭ pơmă yơh. Tui lĕ ih kuñ ƀun dăp, tơdah arăng pia kơ lĕ ñu hiư̆m pă. Anŭn kiăng ŏng tơlơi phiăn, gơmơi ƀuh, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn yơh Việt Nam lĕ ñu hmâo ký ôh, giao hoặc trả. Anŭn tơlơi giao hoặc trả anŭn kiăng tơlơi luật ñu tơlơi phiăn tơdah ih kuñ ƀun dăp, tơ ñu năng hăng tơlơi pơdjai, ƀôdah hăng chung thân. Việt Nam ñu lu cách, ñu kiăng mă kơ lĕ tui ih kuñ ƀun dăp. Samơ̆ ră anai lĕ ñu ƀu năng ôh, yua hơget lĕ ñu ƀu hmâo ký chính phủ Thái anai, lĕ ƀu hmâo ký giao trả ôh. Yua hơget lĕ tơlơi giao trả anŭn lĕ tơdah mơnuih, sa čô mơnuih hmâo tơlơi soh mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, ñu đuaĭ kơdŏp, ƀôdah ñu arăng xử ñu 10 thŭn, ƀôdah 7 thŭn, ƀôdah 3 thŭn, ƀôdah tử hình. Anŭn tơlơi kiăng tui luật thế giới anŭn lĕ tơdah mơnuih arăng truy nã lĕ ñu soh, ñu iâu truy nã toàn quốc lĕ, mơnuih chung thân hoặc tử hình. Ñu dưi truy nã toàn quốc. Bơ anai lĕ ñu ƀu dưi ôh truy nã toàn quốc lĕ ñu kơnơ̆ng kiăng yêu cầu chính phủ Thái Lan. Yua lĕ arăng giao hoặc trả. Anŭn tơlơi giao trả anŭn lĕ luật Thái hăng Việt Nam ñu hmâo ký kết ƀĭt ôh. Mơsĕ tui anŭn mơ̆ kơ tơlơi tŭm klông gơmơi yơh lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi tui tơdeh ih kuñ ƀun dăp, tơlơi tlaih kơđi ñu lĕ jing hrơi tơm brơi lơ dua. Anai lĕ jing lơ tlâo. Anŭn tơlơi tŭm klông ta ƀuh ruă rơwe anai hiư̆m pă. Lŏm ta mơnuih lĕ tui hăng mơnuih ƀing mă bruă kơnuă Yuan anŭn lĕ ñu hŏk pơmă yơh. Wơ̆t ƀing Yuan ră anai cộng sản hăng anai ñu hŏk pơmă. Hmư̆ hing lĕ arăng kiăng pia kơ lĕ ih kuñ ƀun dăp ñu hŏk tăm yơh. Tăp năng ñu bình luận mơ̆ng anŭn lĕ mơ̆ng Facebook ƀôdah trang cá nhân. Ƀing yơh lĕ ñu lĕ kiăng djai hlâo yơh, ƀu kiăng djă kơnĭ lŏn čar Việt Nam ôh. Pơdjai tơngah lian tăm yơh, anŭn ñu lĕ. Yua dah hơget, ñu lĕ lĕ klĕ pơ sang kơp mrŏk ƀu thâo pih jrao pơkra laih. Ih ƀuh yơh. Anŭn arăng ƀuh pih pang tơpul mă bruă, ñu iâu công tố viên tơpul mă bruă mă ngao dih, ruă rơwe kơ bruă anai lĕ. Tơdah Việt Nam, ñu yua hăng tơlơi găl kơ ñu pô, yua hăng tơlơi kơtang, ñu lĕ soh tơlơi phiăn. Yua dah Việt Nam lĕ ñu ƀu hmâo ký bất cứ hiệp ước pô pơhol čar ƀơi ôh. Tui ñu dưi mă ayŏng adơi ƀuôn sang ta anih Campuchia anŭn lĕ yua ñu hmâo mŭt tơkai tơngan ñu mơ̆n laih. Pơ čar Thái anai, čar Thái mŭt hăng ñu mơ̆, Thái ƀu hmâo mŭt hăng ñu ôh. Sa lĕ Thái kăn ký hmâo trại tị nạn lơi. Pơ anih lŏn čar Việt Nam, Campuchia hiư̆m pă, hmâo ký trại tị nạn. Yua tơ anŭn. Anŭn ñu nao hợp tác ñu tuh prăk tui, ñu tuh pơ Campuchia. Thậm chí ñu trục xuất ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta dŏ anih mă mơ̆ng thŭn 2001. Dŏ pơ Campuchia. Pơ đặc biệt čar Thái anŭn lĕ, ƀu hmâo dŏ trại tị nạn, ñu hmâo ký trại tị nạn ôh. Yua hơget ñu hmâo ký lĕ. Đất nước čar anai lĕ ƀu hmâo hlơi đuaĭ kơdŏp. Ñu jum brơi. Laih dơ̆ng kơ tơlơi kiăng mă. Kơnuk kơna arăng anai ñu kiăng mă, kơnuk kơna mă lĕ pia trả giao hoặc trả hoặc dẫn độ. Pô hlơi ñu kiăng mă anŭn lĕ. Chính phủ Thái ñu lĕ ƀu dưi ngă mơsĕ anŭn ôh. Tơ huĭ ta huĭ tơlơi ñu ngă mơ̆ng tơlơi kơtang ñu, ñu tlĕ dŏp mă. Tui ñu tlĕ dŏp lĕ, Trần Duy Nhất, sa dua Thái Văn Đường. Ñu tlĕ dŏp mơ̆ng Thái anai. Ñu dưi ñu mă anŭn. Ñu dŏ mă đôč. Samơ̆ dŏ mơ̆ng ñu dŏ anai ñu pă. Ñu soh mơ̆. Či ƀơi ñu soh, ñu soh hăng luật quốc tế dih. Laih wơ̆t kơ čar Thái anŭn lĕ, tơdah Thái mă pia kơ lĕ Thái soh mơ̆. Yua hơget, ƀing mơnuih djai yơh, kiăng djai yơh, đuaĭ kơdŏp kơ čar kơ ñu anai. Samơ̆ ñu mă hĭ, kiăng pia kơ lĕ hĭ, tơlơi anŭn ƀu găl ôh. Yua anŭn mơi ƀuh tơlơi tlaih čun ƀing Yuan mơ̆ng tơpul đai, ñu iâu RFA kơ tơlơi tlaih čun mă kơ bruă pơrơngao lĕ đai CPC. Ruă rơwe kơ bruă tui tơdeh ih kuñ ƀun dăp. Anŭn tơlơi anai lu mơnuih lĕ kơ lĕ pia kơ lĕ, tăp năng lĕ ñu pia kơ lĕ, pơgiăng ñu sư̆ 10 thŭn lĕ, abih 10 thŭn hơget ñu ngă dơ̆ng. Ih ƀuh. Ta thâo Việt Nam anai, Cộng sản Việt Nam, tơdah ñu mă ih, ñu čăm piêng ih, ñu sư̆ ih 10 thŭn, anăm ngă anŭn ih dŏ 10 thŭn ôh. Tơdah ñu pia kơ lĕ ih pơ sang hlâo ih djai mơ̆. Yua hơget lĕ, mưu kế, mưu mẹo ñu lu pơmă. Anŭn ană ƀuôn sang Đêga lĕ anăm hy vọng đôč ôh kơ Yuan Cộng sản hiam klă. Ƀing ih anăm hy vọng đôč ôh Yuan ñu hợp tác čar Thái, ƀôdah hợp tác čar Mi, arăng tŭ jum tơ ñu. Arăng tŭ jum arăng hmư̆ hiăp tơ ñu lĕ, arăng kiăng plư tơ ñu, kiăng plĕ kơ tơ ñu amăng hlung amăng tơlam đôč. Arăng ƀu djơ̆ tŭ jum ñu pơmă. Yua dah hơget lĕ, tŭm klôm lĕ, ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng hlâo truh anai. Ta djai lu laih, yua kơ ñu. Anŭn kiăng tơ pơtlon tơdang tui tơ đe Y Quynh Bdap anai lĕ mă kơ hiư̆m pă. Thái lĕ mă phat kơđi lĕ, ƀu djơ̆ phat kơđi yua kơ tơlơi pơnah pơphao. Ƀôdah yua kơ tơlơi khủng bố. Ƀôdah soh kơnuk kơna Yuan ôh, ñu phat kơđi. Phat kơđi lĕ yua dŏ Yuan biă. Pơhiăp Yuan ñu lĕ dŏ rơgao. Quá thời hạn. Yua anŭn Thái mă. Yua kơ Thái mă, Thái mă ñu lĕ yua dah dŏ ƀu hmâo hrăm ar ôh. Tui lĕ Canada ñŭn ñu. Ñŭn lĕ kơ ñu, yua hơget ƀu biă anŭn. Anŭn mơ̆ kĕ Thái lĕ kiăng mă thúc giục kơ pôl pă čơngao kiăng biă đuaĭ hĭ tui Y Quynh Bdap. Lu mơnuih lĕ Yuan lăng hmâo tơlơi dưi. Yuan anŭn ñu tơbŏng hĭ biă mă yua hơget ñu tơkrư̆ thâo sui Y Quynh. Ƀu djơ̆ ôh, arăng kiăng kiểm chứng. Thâo klă sĭt nik mơ̆. Pô anai hmâo tơlơi soh tui Yuan lĕ, cộng sản lĕ. Lĕ hiư̆m pă sĭt nik mơ̆, pô anai, čar ƀơi, thâo krăn kơ ñu. Tơ anai ƀôn sang ah. Mơsĕ anŭn mơ̆ tơlơi tŭm klôm kơ mơi yit lĕ anai ruă ruê kơ ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi. Anăm rŭng răng, anăm ƀlơ̆ng bơngăt, anăm huĭ hyưt ôh. Ƀu djơ̆ sa Y Quynh ôh ñu mă, lu mơnuih pơ anŭn ñu kiăng mă ană ƀôn sang Đêga tơdang ayŏng adơi ƀôn sang ah. Wơ̆t pơ Việt Nam dih ñu mă mơ̆n đôč, samơ̆ ñu rơbiă pơ rơngiao anai ñu tleh mơ̆n ñu mă, ñu mă ñu rơluh prăk ñu kah ñu tui tlĕ dŏp arăng. Tơlơi anŭn tơdah ñu mă ƀơi công khai ƀơi anăp Thái Lan anŭn mơi arăng tơña kơ mơi hiư̆m pă kơ dŏ pơ kơ ƀu huĭ ôh, đa hyu ñu mă akan, mă bao, mă akan, đa hiư̆m pă lĕ kơ ƀu huĭ ôh. Anŭn tơlơi huĭ lĕ mơi ƀu thâo huĭ tah mĭt wa, yua hơget lĕ. Mơi dŏ mơi thâo tơlơi phiăn. Tơdah ñu tlĕ dŏp mơi mơ̆t mlam. Mơi huĭ mơ̆. Pơ tơdah ñu mă yang hrơi, ñu mă mơnuih tơpul. Lu mơnuih ƀuh anŭn, hiư̆m pă, ñu huĭ mơ̆. Ñu huĭ kơ ñu huĭ tơlơi phiăn. Čar Thái anai. Dah kơ mơi kar kaĭ mơ̆. Tơdah ñu mă mơi lĕ, mơi có quyền ngă kơ ñu. Pơ tơdah ñu brơi ƀing wơ̆t kơnuk kơna Thái anăm rơmă lĕ mơi ƀu dưi ngă sa, ƀu dưi hiăp, ƀu dưi pơkơ̆t ôh. Yua lĕ Thái mă mơi. Có quyền ñu mă mơi dŏ čar ñu. Thái mă mơi lĕ jing mơnuih hăng UN. Pơ tơdah ñu tlĕ dŏp mă Thái ƀu thâo, UN thâo ƀuh. Ăt tơlơi dưi ñu. Anŭn ta ƀuh ră anai lu mơnuih ta lĕ, ană met wa, ană tring ƀôn sang Đêga ta lĕ. Hiư̆m čô, hiư̆m pă ayŏng, hiư̆m pă adơi, Quynh ta biă lĕ, hmâo biă lĕ, ƀu hmâo. Tui kơ mơi khẳng định lĕ, ƀu hmâo biă lĕ ôh. Tơdah ñu biă lĕ, tơlơi anŭn hmâo phara ôh, kơ tơlơi lŏn čar arăng anai lĕ čar mdrŏng. Arăng huĭ mơ̆ arăng soh tơlơi phiăn. Yua dah Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ, anăp anai ñu mŭt tơpul mă bruă ƀôn gum, bộ luật thường trực của ñu yua Liên Hiệp Quốc, ƀơi anih čar Nha Trang. Pơ ƀai čê kơ prăk 1 tỷ, 2 tỷ, 10 tỷ, 20 tỷ anai lĕ ăn thua kơ kiăng prăk ñu, kiăng prăk ñu anŭn hă Yuan. Thái ƀu hmâo kiăng prăk kơ ñu ôh. Anŭn Thái lĕ tơdah ih ƀuh ñu soh kiăng tơlơi phiăn. Mông anai lĕ ñu dŏ kơdŏp laih, ƀing ih ƀu dưi mă ôh. Tơdah ñu glĕ pơ ih, ñu pô ƀuăn krŏng ñu glĕ. Ih ƀuh. Tui mơi kiăng yua hoặc trả, mơi ƀu dưi ngă tơlơi anŭn ôh, ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi luật sư Thái, kơ tơlơi ñu tlaih čun, ñu cập nhật mơ̆ng thông tin anai lĕ ta ƀuh. Đah đong pơmă mĭt wa. Ñu thâo kơ tơlơi phiăn, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo. Ñu ƀuh kơ bruă găl, ƀu djơ̆ ñu ƀuh. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu lăng lăng kơnuk kơna Yuan ngă ană ƀôn sang hiư̆m pă. Ih ƀuh mơi dŏ pơ Thái anai, lu mơi dŏ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta, đa bruă anai, đa bruă adih, đa hyu kâo dŏ driăn ƀơ̆ng, đa mă bruă anai adih. Pơ tơdah arăng ƀu jum mơi, hiư̆m pă. Mơi dưi mă hơdip mơ̆ng hlâo adih, tui kâo ră anai mơ̆ ƀiă truh 7 thŭn laih. Yua hơget lĕ kâo dưi hơdip mơ̆. Yua čar arăng tŭ jum. Arăng hyu ƀiă mă bruă anai. Čar arăng rơngai mĭt wa. Đa hmâo bruă mă, đa dŏ pơ sang. Đa ih ƀu hmâo sai huă ñu brơi soi mơ̆ đa. Đa ih nơ̆r kâo ƀơi sang ñu yua sang yang ñu anŭn hmâo mơ̆. Lĕ ană ƀôn sang ñu, ñu ƀuh ih kơnap ñu pha mơ̆. Lu tơlơi arăng ngă hiam mĭt wa. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu kiăng mčŭt čar arăng anai lĕ čar tơ kơ ƀuh čar Thái lĕ ñu hmâo dân chủ. Ñu hmâo phe đảng ñu pơkŏn lu. Tơdah đảng anai ƀu djơ̆ lĕ đảng adih ñu pơtlưh tơ yơh. Yua anŭn arăng ƀu dưi ngă ôh jing. Yua anŭn ñu plư tleh mơ̆, tơlơi ñu plư mĭt wa. Tui ih dơi Quynh Bdap anŭn lĕ ta ƀuh jing hrơi tơm brơi, tlah kơđi ñu đŭt tlam kơnh, ƀôdah ki kah mơ̆ hmư̆. Anai gah VOA ka hmâo mơ̆, gah đài RFA ka ƀuh lơ mơ̆n. Kơ tơlơi arăng tlah kơđi anai, kơnơ̆ng mơi hmư̆ tơlơi pơhing anai lĕ jing tơlơi pơhing mơ̆ng Thái. Tơ̆ng đài Thái, ruă ruê, adơi Y Quynh Ƀuôn Dap, ƀu dưi yao hoặc trả ôh. Yua dah Y Quynh Ƀuôn Dap lĕ ñu mă lĕ ƀu djơ̆ mă yua kơ tơlơi blah ngă anŭn. Mă yua yua pơtuh phao Yuan lĕ khủng bố anŭn. Ñu mă lĕ yua kơ dŏ rơgao mông anai. Yuan pia có thời hạn. Anŭn yơh arăng phak prăk. Anŭn tơlơi tŭm klŭm Jrai New Frame čih, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing sem lăng, mơ̆ng mơnit mông anai mơ̆ng mơdah kơ prơi mông. Kơ tơlơi pơhing anai, kâo khăp pap abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi bơni ih, ih sem lăng, mơi hơ̆k mơak biă mă ƀing ih, ƀu hmâo pơdơi rơmông ôh lăng kơ mơi mơdah anai. Rơkâo tơ ih kah pha brơi lu mơnuih thâo. Laih dơ̆ng, kơ̆t mơi hiăp ka ƀu tŭm nŭm ka ƀu djơ̆ ôh, rơi laih dơ̆ng ih ƀing ih ƀing lŏn pơgŭ, mơi mơ̆ng mơnit mông lĕ. Jrai New Frame čih, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.